Zvezdan Slavnić i Anđela Đuričić krenuli su da šetaju, te je tom prilikom ona povela razgovor o njegovom pričanju o Ani. Zašto ti ne bi sa matorom osmislio neki zadatak da imaš taj razgovor, rekla je Anđela. Evo ja ti kažem, kada dođe hipotetičko pitanje da želi da razgovara sa mnom da ja bih to uradio, rekao je Zvezdan. Nije poenta da ona želi, nego da ti želiš, rekla je Anđela ne mogu ja da želim jer ja znam neke stvari ako ona želi da dođe ovdje i pred kamerama znam nju i dokle smo stigli da li će da se pojavljuje ima nekih stvari koje vi ne znate druga stvar nije ni meni nekakva želja da radim ovdje pred kamerama s njom Posle svega što se desilo ja treba da potenciram rekao je Zvezdan. Ja te molim malo tiše, rekla je Anđela. Neću, nemoj da me moliš. Opet i kažem, dođe li do bilo kakvog tog, ja ću to da uradim, jer se ja ne pitam, rekao je Zvezdan. Ok, samo smatram da je bitna tvoja želja, rekla je Anđela. Ako ona ima želju da dođe ovdje gdje će svi da slušaju naš razgovor ili raspravu, nek dođe, onda me pozove drvo, neka me pozove, ako se ona obrati i to je to, rekao je Slavnić što kažeš raspravu ne, mo, ne mora da bude rekla je anđel najbolje da mi sad ka, ti kažeš kako će to da teče nema šta ja da ne želim ili želim ja ću to da uradim kada izađemo ja nisam ništa razgovarao sa matorom o tome rekao je zvezda